No, e lei no a pasa ainda. Nos tin algun tempu, nan a duna nos un tempu masha korto di 3 siman. Ta asina ku e lei aki ta saká for di Rijkswet. Rijkswet ta nifiká ku e mester wòrdu pasá tantu pa Kòrsou i Sint Maarten tambe. Pa e motibu ei juist nos tambe a pidi duna nos un lapso di tempu di mínimo di 3 luna, di forma ku nos por bai bèk Kòrsou, bai bèk Sint Maarten i palabrá esaki, pasobra den Rijkswet ta pará tambe ta a base di palabrashon ku e islanan nos por yega na sierto puntonan, pa entre otro tin skolnan ku ta mesun kos ku otro na momento di solisitut, ku e solisitutnan ta riba mesun nivel ku otro, pa simple hecho pa e, laga nos bisa, e konhunto keda huntu, pasobra nos tur mester ta realístiko. Na Hulanda, na momento ku algu mester pasa den un di nan gemeentenan, ta simplemente nan tin ku primi riba un kònòpi oranje ku nan tin na nan radio i bo ta mira un grupo di tur e otro gemeentenan ku tin rondó di dje ta kore yega. Aki na Boneiru òf na Saba òf na Statia bo por primi riba e kònòpi oranje te ke ta kaba na nada, pero no tin. Dus nos sí ta mira importansia ku nos por keda hasi uso di polis di Kòrsou, polis di Aruba òf polis di Sint Maarten pa yuda e hendenan riba isla riba nan kaminda ku si den kaso di un kalamidat nan por yuda nos. Pero si bo ta sluit uit asina aki hendenan lokal, lamentablemente dentro di poko e hendenan ta keda pará den friu. Ki ta e siguiente paso awor aki? Bon, manera nos a splika, nos ta keda hasi nos puntonan di diálogo, nos ta keda dialogá, nos ta bolbe bai mesa atrobe. Djasabra, ku Dios su poder, nos ta sali direkshon di pa Hulanda. Nos tin un reunion ayanan ku señor Gastra. Nos ta bai trese e punto aki tambe dilanti, kaminda ku nos ta bolbe bai duna di konosé ku nos no ta kontentu. Es mas, nos a yega na un momento ku kasimente nos mester tuma e desishon ku nos no ta bai partisipá mas na un sectoroverleg asina aki, pasobra nos no ta mira e interes mas, e no tin balor, pa motibu ku kada bes nos miembronan ta sali perhudiká. Si bo por kòrda, for di 2010 bin ariba, polis a pèrdè dianan di vakansi èkstra, polis a pèrdè su piket, polis a pèrdè i polis ta keda pèrdiendo asina aki. Esaki ta degustando e trahadónan, kaminda ku trahadónan nan palabra di tur dia ta wòrdu usá atrobe. Ami si mi haña algu otro, mi ta bai for di djakinannan, pasobra e no ta duna nan e satisfakshon mas. Manera ku nos a pone den nos komunikado di prensa tambe, bo ta haña ku sierto kosnan ta pasa aki bou nan, kriminalidat ta subiendo, nan ta manda sierto koleganan for di Hulanda bin bin sinta akinanan, bin gosa di solo santu bunita blanku ku nos tin i nos laman bunita. Anto ta bisa e kolega, ta preshoná e kolega lokal si pa bai traha, anto pa despues e kolega hulandes sali bisa: "Hey, nos ta solushoná un kaso." Zelfs nan ta bai so ver ku tin kasonan ku ta keda drumí na nos konsepto, pasobra si nan solushoná e kaso, nan tin ku bai bèk, anto nan no ke esaki, nan ke keda disfrutá riba kosto di doño di trabou di e solo, laman i santu bunita.